Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong mo rin na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Biyernes, especially sa isnakan bulan kan Hulyo, taong 2021. Kami ang sa indong regular na nakakairiba, dengiba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolandia. Masiram na Biyernes na pagkahapon Bicol Region. Ako man po ang sa indong lingkod, Mr. Siram Joshua Martinez. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang! tabang! Ora mismo! Maray na pagkahapon in Biyernes mga kaaksyon. Live kitang nadadagog sa 90.7 Radyo Ragon Legazpi, as in 88.7 Radyo Ragon Birac, Catanduanes. Mainit na mainit ang pagkahapon naman ngunya na Biyernes, partner. Live na live man kitang naiiling, nadadangog sa Facebook Live. Kan Action Ko Center Facebook page. Kaya masiram na hapon sa mga magagayon na nakasubaybay sa Facebook, mga gwapo pogi na nakasubaybay sa Facebook. Ayan, ngunyan ta, aldaw nin Biyernes, igwa kita ning maswerteng manggagana dyan nin 5,000 pesos. Gusto mong sabihin ngunya na Biyernes, 5,000 na naman. 5,000 de pesos, partner, ang maswerteng manggagana ngunyan, 5,000 de pesos sa nuulion. May manggagana man ngunyang kitablet. Correct, partner, mabulos nin grasya, digdios sa tuyang programa. So, prailing ko, partner, talagang nagtaba-taba naman ako. Iyo, partner, paitasan ng kakalafang. Araw mo yan, partner. Pinapamahaw mo akong libre. Siyempre, partner, Siramon pati sa pamahawan. may alaba, Oh, may halipot mo. may bilog. May kapidaso. May kapidaso. Ayan. Partner, hello muna kita sa mga parantabay niya to via live Facebook. Ikaw kita nin 1,300 viewers. Pwede sindang mag-comment, pwede sindang magpa-shout out dyan, magpaabot kan sa indang mga reaksyon. Siring man, kung may mga problema sinda, may mga gusto sindang agrangay na ipaabot sa to, pwede na nindang Bukas ang sa tuyang i-comment programa, partner. Para Duman sa man mga, sa mga- taong nangangaipunin tabang. duman man sa mga paradangog mo sa Radyo Uragon, Birac, and Radyo Uragon, Ayan. Legazpi. Hello sa inyo tabi. Pwede man sindang mag-text. Okay, itaw mo ang sa imong numero, partner. 0917
0917-388-4519. Ayan, shout out muna kita kan sa tuyang mga parantabay, si Jolie Lopez, nakatutok, Cheryl Bongalos, nakatutok man si Judina Salyan, si Cheryl, si Marisa Zamora, and the rest of you guys na nagdadalan. Thank you so much. Nakasubaybay man ang saro sa mga masugid na tagapag-antabay, LB Sabdaw Sidinyo. Ayan, maray na pagka hapon tabi, idol. LB. Ay, Idol Cup. Tama? Ay, si Ate LB pala! Nag-Idol Cup ko si Idol Cup Sen pala nito. Ate LB! Hello, hello, Doktora Tabi, dyan sa Malasakit Center. Si sa Laucan Aileen. BRTTH. Si Aileen, pa-shout out na tabi. Si Elisa Latam Abilie, kang Camarinesur. Si Binhor Pilipi Amarilla, kang Davao City. Nakasubaybay. Ayan, all the way dyan pa sa Davao City. Partner, mainit ang pagurulayan tangunya na paghahapon. Pero yan, mainit partner ha. Dapat Day ko pa'y ka nadangog na malipot. na nagtaram ka digdi sa programa na ang pag-urulayan tatong malipot, pero mainit. Pag sinabi mo kasi partner na mainit, iyan pa ang napapanahon na istorya. Napapanahon na dapat niya itong Gusto mong pagurulayan. sabihin, ang halo-halo day napapanahon ta malipot. Depende. Pero ang yan, ang pinag-anuhan ta partner, so pag-uulayan ta. Yeah. Pag-uulayan tayo ni partner kasi enot na nagkaigwanin lifting. Ha? Kan GCQ, digdi sa probinsya, kan Albay, ang interong probinsya. Kaya partner, iyan ang saro sa mga pag-uulayan ta. So, ngunyan aldaw, MGCQ na yan, kita. MGCQ na kita partner. Gustong sabihin, dain ng likurban. Yan. Pwede na si Nico mag-bar hopping. Sini ko na naman ang ginamit mo partner. Ikaman sa na ito. Ay, day man ako nagbabar hopping. Ano? Kuya na ako, mga hopping ako. Siyempre partner, kasubago man, kakatapos pa lang kan press conference man ni Congressman Pido Garbin, manugod iyan sa issue kan kuryente digdio sa bilog na probinsya kan Albay. Pinapaabot ni Kong Pido ang pangungumusta sa gabos na mga chief utikon officer. Iyan. An COO officer. Sige partner, pero ngunyan partner, ang testa pag-ulayan iyan na nangyaring press conference kasubago, makakaulay ta mo ngunyan, nabibilot ako partner. Paano? Dahil mo inubos so pagkakaon mo. Kaya kulang-kulang Ayo, sa... pwede. Kulang sa... Alabaon kaya ito Or partner, na baka pinamawan napagalso dila mo. Alabaon kaya ito udong man sa Arang. Hello pala, nagpa-shoutout man. Diyan sa Arang si Ma'am Tess, buda si Boss Dante. Boss Dante, buda si Best Si Mark. Boss Dante na pirming daradara ang nota. Boss Dante Nota and Ma'am Tess Nota. Yan. Ayan. Partner, nasa ibong na linya. Di, And, Boss Dante, talpa ka na. Talpa. Partner, nasa ibong na linya si Sir SDG. Danny Garcia, ang tagapagtaram kan Albay Provincial Governor na si Governor Al Bichara. Ini pag-urulayan ta partner ining manungod sa Executive Order number 23. Nasa ibong na linya. Maray na pagkahapon tabi, Sir Danny. SDG. Ayan, Diyan pa si Sir Danny o naputol na kita? Ayan, yan pa pala. Sir Danny, maray na pagkahapon liwat tabi. Hello, Sir Danny? Yes, good afternoon. Good afternoon. Opo. Salamat tabi Sir Danny, sa liwat tinawan mo tabi kami ni na pagkakataon na makaulay may kangunya na Pirming pagkahapon. available si SDG. Apo. Sir Danny, digdi tabi kita sa ipinaluwas na Executive Order number 23 kan lokal na probinsya kan Albay. Manungod tabi sa paglilift kaining GCQ. Kumusta tabi Sir Danny, ano tabi nakapalaman digdi? Yes, good afternoon Joshua, good afternoon Remy. And sa mga nagadangog nag-iling sa indong programa, no? Ining Executive Order ni Governor Bicharang Executive Order number 23 series 2021 is lifting na po kay itong mga request and change of status kang mga ibang banwan buda syudad na from MGCQ nagpalaag po sila sa GCQ. So ngunya naman po, tig-lift na po ni Governor Bichara sa Executive Order number 23 na lifted na po ito kasi nagbaraba na sukasuta and pwede na po makabalik po kabus na syudad kang Albay na Tulo and so 15 munisipyo sa MGCQ na po kita giraray kabus. Opo. Since balik na tabi kita sa MGCQ, ano tabi itong mga pwede na mag-operate tabi ng mga establishmento tapos yung mga... Sa madaling sabi partner, ano ang mga pupwede sa panahon kang MGCQ na day pwede duman sa panahon kang Correct. GCQ? Yan. Diyan kita tabi matutok tabi SDG. Magayon na po ito ni Joshua. So pwede na po
inom ki beer sa resto bar. Ayan. Buhay Ayos. na naman ang mga kalagkan, mga kalalakihan. Yes po. Pero sabi nga ni Governor Bichara, ining pagbalik na sa MGCQ, dito po pag-abuson, pakiuron lang sa mga paradaw, para iling na dito pag-abuson, para dahil na po kita kay Puang Giraray mag-awot naman sa punto na naman na ma-change status na naman kita. Tanag, dakol na naman po sa kaso ta. Magayuno na ngunya na sa mga facilities ng province, pati sa syudad, arababaon ngunyan sa kaso. Practically sa province, medyo pasiro na. Sana po, we keep up lang ining ginibutakan GCQ, gibunta sa MGCQ na medyo lang pwede kita mag-resto bar, pwede kita mag-uro arampang, pero health protocols manggiraray. Mag-ingat. Para dito may balik. Oho. Sir Danny? Yes po. Opo. Kumbaga, i-enjoy ta ining MGCQ na quarantine status Oo. na may pag-iingat tabi SDG. Correct, Joshua. Apo. Kasi pag dito ininingatan, kitang magiginibo. Pag nagtaas na naman yan, ma-request na naman sa mga alkalde ki governor na i-change status na naman sinda. Ayun. oo. Pero tabi SDG, since maski tabi ipinaluwas na ining Executive Order number 23, ano man giraray tabi ang ginigibong preparasyon kan sa tuyang probinsya tanganing mamantenir ta na sa MGCQ tabi an sa tuyang probinsya? Yes, well, sa health office na talagang nakatutok yan sa tuya, and ang patanid tanganin sa tuyang mga kababayan sa gabos pong programang na-interview ako, yan po ang pipataram ni Governor Bichara na data pag-abusoon, sabi nga ni Gob, let's do GCQ on MGCQ. Gustong sabihin, ang pag-iingat tagari GCQ, pero yaw kita sa MECQ, MGCQ, para po at least nakakabulo-bulo sa mga negosyo, nakaka-operate na giraray like sa mga resto bars and sa mga naapektara na naman kaitong nagkawarang kitrabaho na naman sa mga kababayan ta. So, sa siring kining paagi po, like sa gabos man na health offices kang probinsya, sa 8 district hospitals, talagang nakatutok man kita. And magayon man po ang showing Joshua and Remy na talagang nababa ang kaso tangon yan sa Astay. Opo. Okay. May dagdag ko naman pati abang pinag-urulayan ta ini na MGCQ na kita. Kumusta SDG? May nag-abot naman ba na vaccine para sa probinsya kan Albay o medyo nag-aalat-alat pa kita? Igwa kitang nag-abot ng 10,000 actually, Joshua and Rem. Pero pang ito po, so pang second dose po kang mga na first dose na baga. Alam ko po si iba dyan sa Indo, may mga second dose kunya na pa sa 20 dose. Opo. So dapat po ma-second dose ka mo. Kaya sabi ni Gob, Naputol partner. Naputol. Balikan tata, naputol talaga an Linya. naputol man an pigtataran ni Sir Danny. Wait lang. Balik kita sa Ma'am, linya. Pasensya tabi Sir Danny, naputol tabi okay. kita. Sabi ni Gob, ining 10,000, gamiton ta muna sa pang second dose. Pag may sobrang digdi, saka naman po, mapapod kita na pwede naman kita so mga nagparelista ng dati na igo ng mga forms, pag-aapudan na sinda na pwede naman sinda magpa-first Yan na dose. SDG, ang pang second dose na vaccine, ibang formula kayan kaysa kayong pang first dose? Basically medyo pareho lang yan. Ang ang bisa kang ining vaccine na double dose, gustong sabihin. So first dose na ya pag kinag sa imo, so second dose gari na ito booster. Booster. Ayun. Para Oo. mag-epekto na siya po. Kumbaga Sabi sa itong pagklase, tulog. igwa ka na ning completion partner. Madali ka Yes, na yes, maggraduar. Oo. Sa SDG, may apot ko lang tabi. Kumusta ang sa datos tabi kan probinsya? Kumusta ang rollout kay ning vaccination digdi tabi sa probinsya? Alang ko ba tabi as compare sa ibang province? Yes, Albay is doing good. Actually, kung mariparo nito, last week nagreklamo si Governor Cheese Bagana. So Albay na yan, Yes, 10,000 oo. pinadara. So Legazpi, 5,000. So Sorsogon ata, kasarabay duman sa 6,000 na barangaon sa ibang mga probinsya man. Actually SDG ang nariparo ko nga ni. Pag talaga naabutan. Pero at least kita duman sa request ni Governor, if you remember po, so inutang interview ko dyan sa Indo sa programa nindo na may request si Gov na 46,000, nag-abot 6. Opo. Ngunya nag-abot duwang 10 so 20 na, no? So may 20 pa kitang pigalat and more to come kasi kay puwan tatabi maabot sa herd immunity tamadig sa tuyang probinsyang Albay. Actually, ang magayon lang sa tuya digdi SDG dahil kaya nga ni Miss Dakulan nagpipila magpabakuna. Gustong sabihin, bukas ang kaisipan kan mga Albayano na magpabakuna. Bakong arog sa ibang lugar na nandidipisilan, tagaro harabo magpabakuna.
Iyo. Actually, sa mga lugar na abunin na magpabakuna, ipadara na lugod sa to, hindi gusto bakuna. Pero sa mga albayano, gusto bakuna. Oh, ano ba tabi SDG ang naging rason? Kasi siguro may punto din naman si Governor Cheese kung naggaybo siya ning pangapudan kasi naiiling niya na susorsogon parang wara duman tabi sa mga pinadarahan kang DOH, kang gobyerno. So ano tabi ang mga rasones? Asay duman sa nahihiling ninda na ang acceptance kan na vaccine digdi o sa probinsya kan Albay is alangkaw. Dahil ko nahiling ko na no rason. Baka, haramo, if you remember, so mayor kang sarong syudad baga duman sa Visayas, nagparareklamo man na ang word niya nga ni baga, Pilipinas man kami, Pilipino man kami, natatapuro sa ng vaccine sa Manila. Oo. So, ang pigiling ko dyan, siguro sa mga nagkakapot kayo so mga nagkakapot sa Manila, sa national, ay nagpapadara sa mga probinsya, pagkarayunin din segregation. Tama man talaga itong nagreklamo sa Visayas, tama man si Governor Cheese, si Gob Alma, natata 6,000 lang na 46,000 so agad. So, i-segregate lang kutang mas maray-maray. Tagabos man talaga kita Pilipino, buda, gabos po kita kay puan ma-vaccinate. Correct. Tabi. Ang siguro partner, nakuha na ang punto ni Sir Danny manunguduman sa pinalawas na executive order, siring man digdi o sa vaccination rollout, digdi sa probinsya kan Albay. Igwa ka tabi SDG nin pangapudan sa publiko. Ipaabot na giraray ang pangapudan ni Gobernador sa paagi ni SDG. Go ahead tabi, SDG. Yes, thank you Joshua, thank you Remy, and sa programa nindo. Ang pangapunan lang ni Governor Al Bichara tabi is sabi nga ni practice GCQ now that we are MGCQ para maluwag ang lugar ta pero ang protocols ta mas stricto kita sa sadirita na proteksyonan tanan sa dirita na proteksyonan ta pa ang mga kababayan tang Albayano. Yan lang po. Good afternoon and more power sa programa nindo. God bless us all. Alright, Thank you very maraming much. salamat tabi. Freddy Chicken, SDG. Chicken of mine. Maraming salamat Sir Danny sa imo tabing panahon na sin oras. Mabuhay ka tabi. Ayan partner, binayaan na kita. Ay, nag-hold na. Ayan, mga kaakson na daw tatabian na mensahe Magayon itong, ni SDG ang tagapagtaram ni Governor pangapudan ni Bichara. Gobernador. Ang pangapudan ni Gobernador, mag-ingat kita maski MGCQ na kita, pero ang pag-iingat ta garuman sa na GCQ. Correct. Garuman sa nabagayan dapat ilaag ta sa isip ta na igwa pa man giraray ning pandemya dahil kita paka-relax. Tapag masyado kitang relax, diyan nagdadakol Garuman ang sa bilang niyang kan partner, COVID. aron sa imo, nabakunahan ka na, isipon mong, dahil ka pa nabakunahan. Ayan. Pero dahil pa man talaga ako. Para mag-ingat ka. Hindi naman talaga partner. Ade. Anyway, tabi partner. Pero haloy-haloy ka pa bago mabakunahan. Ibang bakuna na naman na yan. Ika talaga partner. Oy, basa muna kita. Antes na pag-ulayan itong nangyaring press May conference sa Subago. nag-text, sabi digde. Good PM Mr. Siram and Ma'am Rems. Good PM po. Pakibati man kami digdi taplakun, nakatutok sa radyo. Taplakon po lang di partner. Kahapon po wala kami narinig na programa ninyo. Bakit? Salamat ngayon, narinig ko na kayo. Thank you po from Bakit Aimee. po hindi nyo kami narinig kahapon? Baka wala ka pong data. Palsok ba yung radyo kahapon? Baka wala po kayong kuryente sa inyong lugar. Ayan. Emmy Boncolmo, maray na pagkahamon. Gemma Buri Villarin. Si Ren Cabalitasan, maray na pagkahapon. Apple Año Nuevo this year. Jennifer Morales Giang. Si Christian, nakatutok man. Jenny Lynn. Maray na pagkahapon. Nodo Josel A. Ini man partner, si Per Simanes Madrona, Chris Jean Iwayan, Lia Turing, Jan Rod Tuki. Nicanor Mandia ay coach is watching. Maray na pagkahapon po. And kay Lynn Batalier. Madil Gabiola is watching. John Lloyd, Nidea Pucho. Partner. Kasubago, yaong kamanduman. Ayaw. Nag-atindir ka kang nangyaring press conference na ipinangapod ni Congressman Pido Garbino sa Bicol Party List. Gustong ipaliwanag ni Kong Pido na dahil siya nalibong, dahil siya nasala, dahil siya nagutik. Yan. Naarog kan pagtubod kan mga taga-apik. Yan. Na nalibong si Kong Pido sa isyo na pinag-raise niya manungod sa problema diyan sa apik. Oo, ang pinaka-obheto ko nata nagpapod morning press conference si Congressman Pido Partner, tanganing linawon itong mga issue na binutasan. Asin itong iprinisentar. Ayan, sa mga binutasan na tataramo ni COO. COO Alvarez, manungod tabi sa dayda pagkakasabot or ni Kong Pido. nalilibong niya si Kong Pido sa paglangkaw kan sa issue kan paglangkaw kan kuryente. Kaya duman ibiniklad ni Kong Pido ang mga detalye kan mga datos na kapot-kapot niya, tangarig patunayan
naan sa iyang pinagtataram, asin pinagtatawaning doon na mga issue dyan sa APEC ang may katotohanan. Buda, nasasabutan Asin niya, inadalan niya. Correct. Bako lang saro, kundi mga tulong beses, sabi ni Kung Pido niyang inadalan. And may mga data partner duman, may mga tables. Aram mo ito sa tables partner, pig-presentar sa chart. Oo. Kung Iyo, may tables talaga duman. iba ito. I mean, table chart. Ito partner duman, nakampalaman duman, nakabugtak duman, kung nata na sabi ni Congressman Pido, na igo talaga nin panlalansi. Iyan, base yan kay Congressman Pido Garby, na igwang pagkaaram da siya. Kung paano, kung nata naglangkaw, kung nata nagsasabing igwang nangyayaring pag-utik sa lado kan APEC. Ika partner. Tama. Kaya pig-agyat nga ni Kung Pido ang mga opisyal kan APEC na kung pupwedeng magkaigwa kamo nin pag-arampangan, tangarig punto by punto, ang mga issues, maintindihan talaga kan mga namamanuaan na albayano, lalo na kan mga konsumidores, tangarig maaraman kung sa inang diferensya. Pero di ka mo magadit, tang kamautan, ang objeto ni Kung Pido, para po sa kapakanan kan mga konsumidores, nakitang mga konsumidores, dahil po tabi, maapod ka ni, malansi. Or ang sa tuyang mga kaisipan, makondisyonan sala. Dahil sa pagkakondisyoning sala, naagrabyado kita sa presyo kan kuryente na pigbabayadan ta. Sabi nga ni Congressman Pido, isat aside na ngayon, pagiging kong congressman, kairak man niya sa mga saradit na mga konsumidores, saradit niya na mga tao, mga saradit na konsumidores na arog ni Saira. Ako nga niya, sarong abogado, sarong congressman, nasasabutan ko ngayon mga nakapalaman nga digdiyo sa mga pigpaluwas ngayon nindong mga press releases, sa mga pinaluwas ngayon nindong mga formal na komunikasyon. Paano ngayon sa mga tao ngayon na diit ang pagkasabot? Kaya ngunyan mga kaksyon, kuon men sa indong reaksyon. Kaya ngayon, apot, okay ba sa Indo, mga namamanwaan, mga konsumidores, na magkaigwa ning harampangan between Kung Pido and mga opisyal kan APEC? Kumusta tabi? Ano ang reaction nindo public audience? Ano tabi sa iling nindo? Kamu tabi bilang mga konsumidores, tangarig bilang malinawan mga kan kabos, residente kan probinsya kan Albay. tangarig day kita mabuta sa mga salang impormasyon. Ano ang sa iling nindo mga kaaksyon? Dapat ba na magkaigwanin hampangan ang APEC? Buda si Congressman Pido Garbin. Yan, kung pupwede dyan sa mahiwas na lugar. Oo. Kumbaga, dumanta mahiling kung sisay talaga nag-uutik. Actually, sabi punto by punto. Yan. Magkaliwanagan, magkaintindihan na, magkaaraman na. Kung Correct. sisay ang nagsasabi ng totoo. Kung sisay talaga ang tunay na COO. At saka nagmamakulog sa mga albayano. Partner, COO, sabi nga ni Kong Pido. Yan. Chief Operating Officer ba talaga? O Chief Oticon Officer? Ayan. Ano sa pagbati nito? Ano sa iling nindo? Arin duman an pwedeng iapo da duman. Iyan. Pakuyan ali sa kuya partner Iyan, base man iyan sa statement ni Kong Pido talaga. Tanadagit si Congressman Pido partner. Question siya. Sinabihan pa siya na siya ang nalibong. Nalibong niya. An sa tuyang niya buti Nagarubaga day niya inadalan sa pigtaram niya. Correct. And in which partner, pirang beses na sinabot ni Congressman Pido kung ano nakapalaman. Ang kamautan man sa ni Kung Pido, siyempre, ipaglaban ang kapakanan kan mga konsumidores. Kumbaga, bilang representante sa Kongreso, siya ang marepresentar kan mga agrangay, kan mga Bicolano manungod digdi sa isyu kan kuryente sa probinsya kan Albay. Tama. Sa samuyang pagbabalik, mapauran kita nin premyo, may mananaumang kita nin ayuda. Ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang ora mismo. Kampanahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So araw kayan ang buhay-buhay mi talaga. Then nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming
7 pesos ang kada sarong container. Kanina po nindo kay Kuhan pa na makalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, igwa na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nindo kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon. Huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kanya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kay niong resettlement sa Samunda. Kami po sa ngaran po kang organization ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat aron kay ta nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Goki, so itong maray na inuman baga ng tubig. Dahil ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ning puso digdi sa laong kay ning resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko online TV page. sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara na ikaw man sa Indo. Nahihidaw ko. Digdi lang yan sa Action Ko online TV page. Nagbabalik ang tamang ora mismo! Ayan, mga napagkahapon liwat sa tuyang mga paraan tabay na daing sawa na nagdadalan at sinagdadangog sa tuyang programa, partner. Tama, so mga yaon dyan sa radyo Ayan. at saka sa Facebook. Ibo kita ning 1,110 viewers na gaabangkan 520 pesos LB. na prizes. Albi Granadillos Ahiro. Jilin. Partner. Ayan, nakarantabay sinda. Kada ako lang gabang, oh. Ayan, sana nga mapili ako, sana nga mabunot ako. Ayan. Hilda Ulikino Dibilya. Maray na pagkahapon kay Stephanie Abila Yula. Yan umaga, nakasurubaybay ini. Yan na hapon. Jackie Aringo. Si John Lloyd. Pucho, yaon manggiraray, Teresita Nieves. Nakatutok man si Mary Grace Mendina Rienda. Si Lambert de Borja nakaantabay naman. Lambert. Pasensya na sir, day ko nakasending bagong tula pero nakagibo po ako kasuhapon pa. Ayan, sige lang po. Dara Francisco Bristol, nakatutok O yan, anong man. masasabi mo duman sa tula na ginibo sa imo ni Lambert? Ay, maugmahon ako tabi Kuya Lambert.
ikasana nagibuning tula na arog ato na sinabi mo, bagayon ako. Ayun. Sige. Ayan, salamat po Ali sa puso ang pasasalamat. Partner, tigwa na naman kitang kunyanin makakaibahan. Ini partner may kahagadan para kay Congressman Saldi as in para sa iyang magurang. Aki ini partner ni Salve. Angela. Si mama mo is Ana Marie. Ana Brines. Marie. Alright. Mm. Yan naman digdi mga ka-aksyon si Nicole Brines na Barangay 42. Ayan, maray na pagkahapon, Nicole. Maray na hapon po. Okay na yan, okay na yan. So, natatayaong ka digdi tabi, Nicole. Gusto ko lang po maghagad kitabang, tas si mama po may breast cancer, stage 4. Ngunyan po, nasa hospital po siya. And gusto ko po maghagad kitabang for medical assistance po. So, ibig mong sabihin, kasubhapon, tabi ni si tata partner, nailing mi pa na talagang Grabe na po. pero at least niya pa sa harong nindo. Ngunyan Opo, pala din nasa hospital po. Gabi lang po, 10 p.m. Dinala siya sa hospital kasi hirap po siya huminga. As in, hindi niya na talaga kaya. Kailangan niya ng oxygen. Kaya kailangan na siyang idala kasi baka maano siya. Taga-said So, may stage 4 cancer. Rawis po. Taga-Rawis. Yes po. Ayan, partner, si mama niya na talagang naniwango na, si mama Grabe mo. po. Pira ka mo magturugang? 3 po. Ako po yung bunso, tas yung dalawang lalaki. Yung Ako lang tatay po. mo? Dito pa din po. Anong trabaho? Sa LTO po, parang sa sunrise emission testing po. Doon po sa siya. emission. Sa emission. Oo. So, ngunyan, saan ka mo nagkukuanin pang gastos? Sa sahod po ni Papa, tapos ako po, kakalaog ko lang sa trabaho. Kaka-hired ko pa lang po. Ayan, So, wala po. congratulations. Thank you Opo. po. May gusto ka man aki, ano? Kasi kailangan po talaga, kumbaga ako naging breadwinner nila, mama. Kumbaga, kila kuya, kung ayaw talaga nila, di ako na lang po Ibig magtatrabaho. mong sabihin, sara kuya mo na yung trabaho. Wala po, kasi inisip nila pandemic. Pero ako, sabi ko, ako na lang lugod matrabaho. Ikaw mo na lang lugod digdi magtabang. Sindan mag-asikaso. Opo. So, may stage 4 cancer si mama mo. So, ano ang kahagadan mo, Bibi, para kay mama mo? Sana po yung wheelchair, tas yung mga gagamitin niya po sa dede niya. Kasi namamaga talaga, kailangan i-bandage. Yung sodium, ano yan? So, panglinig. Panlinig po. Oo. Kasi, pirang, sa sarong aldaw, pirang beses nindo pagpapalitan ng bandage. Ano po, 2. Dati po kasi 4 na beses. Kasi sabi, nangangamoy po talaga. And sabi Ibig mong sabihin, lugad na. lugaduno na po, as in dakulao na talaga siya. Kasi malala na talaga. Pero kasi stage 4 eh. Opo. Tapos ano na yung lungs, parang connected na ng cancer. So, Pirang taon na yan na pigmamati ni mama mo? pa 2 years pa lang po. 2 years. Opo. Ano ang pagmati kan sarong aki na arog sa imo? Naiiling mo, sumama mo na may siring ka na sitwasyon? Nakulugon po sa part ko. Kasi syempre, dati napaka-strong niya, as in, napakahigos niya talaga. Gari sa iya ako nagmana kang kahigusan. Tapos, muna nailing niya na gari din na talaga kaya mag-iro. Gari na papagalo na siya mag-iling, makulugon sa buot. Kasi, okay lang mawara ang gabos baga po. Bako lang magurang, di ba po? Kaya makulog po sa buot. Lalo na bunso ako, sabi ko kay mama, maglaban ka. Kasi, guyata ka pang mailing na pag-graduate ko, pag nagtatrabaho ko, muya ko po makabawi sa indo ni Papa. Sabi ko, ilang hagad ko sa iya. Kaya ngunyan, stop po ako and sabi ko, nagtatrabaho ako, dahil lang matabang, maipon po ako para sa pagklase ko. Kasi yung nagkaklase ka pa. nag-stop po ako, dapat college na po ako. Kaso kailangan talaga Dahil pong sa, mag-stop. ang focus nindo para Kay sa mama medical po. natin siya ni mama Opo. mo. So, di ka muna nagkolehiyo Hindi po, nag-stop po ako. para magtrabaho. Opo. Okay. So, dahil dyan tabi, Nicole, itong pigahagad mong wheelchair, tatawan mo yan si mama mo. Pero, Thank you po. ila-line up me. Ayo, nag-purchase pa kita, partner. Alatalatod mo Opo, ta. sinabi po sa akin. Apo, Day pa na- okay. day Pero pa na di-deliver. priority ka mo na Opo. matawan. And Day pa as- na di-deliver. Oo, day pa. Pero pag nag-abot partner, ihatod mo ora mismo. Ora mismo yahatod mismo sa indong harong Thank tabi you yan, po. Nicole. And, ang kahagadan mo pa, itong mga pambulong sa sugat ni mama mo, kasi Opo. kinakaipuan indong linigan Ano yan? everyday. Na-deliver na yan, partner? Ayaw na dyan, partner. Ora mismo. Ora mismo. Tatawan tanin ang tanganing. Una ko Supig day, po problema nindo una na ko pati yan, day pa na-deliver. Na-deliver na. Supig ang problema nindong panglimpya oral daw kasi importanteng malinigan kang aning day ma-infeksyon. Siyempre, magabat-gabat man iyan sa sitwasyon nindo kasi siyempre po. ikalangan ng Magastusin trabaho, po talaga. magastos talaga. Pasok So, sa dahil ma-deliver. dyan, Princess
Punsalan. Princess, pasok! Ayan. Oh, bakulang palang panlinig. May Oh. sardinas pa akong nailing. Ako yan, partner, ano? May food packs pa. Ayan, food packs yan, partner. Oh, may biscuit. So ini so mga may gatas, ini ang mga magagamit. may ini. bulong pa, may Kadakol may na. vitamina pa. O, kadakol ini, Nicole. Opo. Tapos Oh. ini. Tapos may kasabay pang food packs. And may vitamins para kay mama mo, ha? Importante yun, pakusugon, ang hawak. Tapos ini, ang importante, si sodium. Ayan na, Opo, ano yan? panlinig po. Panlinig. O, ayan, may malinig na tubig. Ano, tabi, ang mensahe mo, tabi? Anong pagbati mo muna ngunyang princess? Ay, Prince Nicole. Si Princess pala nang naglaog, partner. Si Siyempre Nicole. po maugma. Kasi siyempre, Alam mo, alam ko makakatakula na pong tabagin Nicole, sa madala. muya. Ako nga ni partner, kaya ako nalilibong. Tayo ba man ang mga pangaran na yaon ni sa kuya. Kasi partner, supposedly, si auntie mo ang maigdi. Opo. Kaya kasi lang- ako si Salvi may-aram. dapat. Kaya lang, Ako yaon. po sa may-aram. Oo. Kaya, Tapos, Di naman lang siya nag-asikaso magduman man duman. Ah, okay. kasama ko po totally, nagpaiba ako. Okay. Sabi ako lang daw ma-interview. So, anong pagmati, Nicole, na yaon na may... po. Tapos, so, Sobra. wheelchair, I-deliver, i-deliver partner. ni partner. Maugmahon po, as in sobra, nakakatabang po ining ano, sa muya, and thank you po talaga. Ano ang masasabi mo kay Congressman Saldico, kan ako Bicol Party List? And kay Congressman Pido Garbin. Thank you so much po sa Dakulaon na Tabang, sa mama ko. Sobrang thankful po ako. Kasi kung dahil sa Indo, di kami matatabangan na araw kayo. Thank you po. Ayan, partner. Hali sa puso ang pasasalamat Bilib ni ako kay Nicole. Kwan may fighting spirit. Tapos talagang may Gabos gigibuon, partner, kan Determinado. aki para sa sayang mama. determinado and may dedikasyon na makagibunin paagi para kay mama niya. Thank you Sige po. po, Nicole, ha? Talagang an aki partner, day man kayang tiuso ng magurang. Di ako nagtutubod kayo, partner, na... Dati an aki nga kayang tiuso ng magurang, ang Ang magurang magurang ay dae. kayang tiuso. Ngunyan an aki, day man kayang tiuso Buhay ng na magurang. patunay si Nicole, partner, na ang mga aki, dahil man talaga kayang Nya, tiusan ang Nicole, maguran. pati pag love life mo, day na dahil dyan sa sitwasyon niyan. Tagatabang po sa boyfriend ko. Ayan, importante, may partner, may katuwang. May love life man Ayan. yan. Pero alam Anong ko, pangalan Mama. ng boyfriend mo? Anong pangalan ng Shout out. Si Carl po. Carl Florence Nantes. Flores Florence Nantes. Nantes. Tagasayan. Taga-Anislag po. Taga-Anislag, Paul. O, yan si Paul, o. Sabi mo ito, Paul? Binili mo yan? Carl Flores. An ama kayan, kapitan kan Anislag. So may Paul, constituents nindo ang Tapos boyfriend. siya na ang masunod naman ng kapitan. Ayan mga ka-action ka. Salamat tabi, Nicole, Thank sa you imong po, panahon sa asin Indo. oras. Hagad mi ang karahayan ni mama mo. Thank you so Okay. much Sige. po. Ayan mga ka-action, na iling na naman ang kahagadan asin ang kamauotan kan sarong aki na karahayan para sa iyang magurang. An kaugmahan kan mga kababayan ta na sa abot kang kakayanan kan ako Bicol Party List kan Action Co Center sa paagi kan sa tuyang mga representante Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin nakakapagpaabot nin ayuda asin pag-alalay. Ayan. Sa ditman partner or dikit o dakula, bako iyan partner ang basihan. Tama. Ang pinakabasihan ka ni partner kung paano makahatod kita nin pag-asa asin kaugmahan sa tuyang mga kababayan. Makapagtao kita ning kagianan dawa puro paano sa mga taong medyo magabat talaga ang sitwasyon asin kamugtakan. Alright, mga ka-aksyon! Diyan sa nakamo, di ka mo magbutas ha, sa samuyang pagbuelta, mapauran kita nin tablet, mapauran kita nin cash, ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang, Ora ora mismo. mismo. Wala ang water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali ma sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin.
dakula na ang sambuyan ko mahiling na kamo maugma kamo salamat na ang ikakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawan ako sa tubig na ma-realizar na matawan ang itulan para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang piga vision. Ang presenting sitwasyon mi kunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaon mo, naging project mo inisa mo. Tayo ni ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaon ang samuyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kapwa. Anmawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong na-miss, mga pagkaon na nahidaw, Pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko Online TV page. sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara na kauban sa Indo. Nahihidaw ko. Digdi lang yan sa Action Ko Online TV page. Nagbabalik ang Tabang Ora Ora mismo! mismo! Maray na pagkahapon sa liwat mga kaaksyon. And Oy! sa satuyang 1,112 viewers. Partner, may Yes. tula na naman. Ay, pinadarahan ka na naman partner ning tula Ni Lambert. Bora, sige daw. Sabi niya digdi, good morning, good afternoon sa gabos na Bicolandia. Uya na naman ako si Lambert mapataratara. Sa tula ko kay Sir Diyos asin Ma'am Rems, tigpapabasa. Gusto ko sana kamugabos, mag-urugma. Ayan. Ngunyan na naman sa indong tigahalat, baka ngaran nindo maapod na sa wakas. Kaya abang-abang lang, cellphone nindo pirming nakabukas. Baka maapudan ka and makadalagan ka sa istasyon nin makaskas.
Yan. Rabas kung rabas. Kaya kita gabos, nakasubaybay pirmi sa Action ko Center #1 ini. Basta AKB Party List, matinabang asin nagre-responde. Sa kagadan kan gabos, itatauninda ini. Kaya kita gabos, magpasalamat kay Congressman Saldico sa programa niya na tabang ora mismo. Kung Saldico, permisyang aktibo sa gabos na kaymanwaan na mga Bicolano. Yan naman ang tula ni Lambert Borja. Thank you, Sir Lambert Borja. Ang sa imong mga tula, Lambert, pigpo-forward ko kay Congressman Saldico and naog mang maray. Ayan. Gustong ipaabot ni Congressman Saldico ang pasasalamat sa imo and pagugma niya sa imong mga tula asin tigsik na ipigpapadara. Ayan, napanganga si Shai habang ika nagbabasa ka ito, partner. Igwa pa ning nag-text. Sir, good PM po. Ako yung nag-text nung isang araw at nag-message sa Action ko Center. Isa Ano po da? pala akong PWD. Isang bulag po ako. Hindi po nakakakita ang dalawa kong mata. Kaya sana po matulungan niyo po ako. Salamat po. Ano na, partner? Bakit ka naka-text? Hindi ka pala nakakakita. Ano? Igo kayo, partner. Memorize na yan. Kung mo yung number niya, Dahil, inisigurado ko na ito sa number. arog lang katon, boses mo, perme. Dahil mo pag-ibalik. Nagbabalik ang tabang ora mismo. Sa Arog aga na day ka ng trabaho. Mga ka-action, matada kita, oy! May pig-post tabi ako, may pig-share ako dyan sa sakuyang Facebook account. Ayan tabi, isa rong entry ni Nico Adilye. Pangapudan ko tabi sa mga friends, Romans and countrymen. Please pa-react, pa-like, heart, and share. Ayan tabi, ang pilak may objeto si Nico kaya na ang sa iyang gaganahan, itatabang niya man sa naduhan. Anong inintrahan ni Nico na contest? Photo contest. Tama, Nix? Ayan. Una ko pa maratsuhan. Dahil man. Adonis Dancer. Ayun. Adonis Dance Contest. Sige. So, nag-arog-arog ka? Di ba ikaw ang dating may title ka yan? Kanday pa. Ikaw ang ma-turn over bago kay ito Nico. nagsikat, Eagle Dance? Ano ito ka na? Sigula pa. Bago nagsikat si Dante Dante Gulapa. Gulapa, ako muna. Paano itong pagbaile? Siya baga medyo Eagle Dance. Ika, snake dance. Bakong snake Dragon dance. Wak dance. Paano? Sample, partner. Di ko matubulang at di ko nahiling ang sample. Alat mo na, magpaniwang-niwang ako. Ibalik ko muna sa dati ang kuwang. Kutangon yan, di ko magibong mag-uwak ka. Nagigilok sa tuyang bisita partner ko niyan. Dali na. Igwa pa kami kitong grupo, Tabili Dancers. Gusto ko ito lalo. Biyo ka nag-uupot dyan. Iya gusto ni arog kayan mo. May mga tapag mag-kuwan-kuwan na nga. Yan, so nag-arog-arog ba ka ni partner nakatalikod? Dali na partner. Gusto ko ito. Dali. Partner! Pag hinibo mo yan, mas madakulan sa tuyang viewers. Alaton mo ko na, nagda-diet ako, mga pirang semana pa, magigibo ko na yan, saka ako masampol. Pero ano yun, di ba mangyayari? Yan ang pinasabi mong diet. Anyway, mga ka-action, sige, antabayan tayan halatong ko yan, partner. Alaton mo, ha? Oo. Ako ang inot mong magiging fan. Pag iyan nangyari, partner, sa imo, mailing ko talaga ka. Anak ko po ang nagtitext, katabi ko, sabi kang... Ako nag-explain, amakon mo yan. Nag-explain, masyado ka kasing judgmental. Bulag ko ang dalawa kong mata. Pero nakaka-text ako. Judgmental ka, partner. Aunin na ngunyan, kahit bulag ka, nakagawa ka ng anak. Napamakapa man sa nabaga. Kahit sa madilim. Kitang-kita pa rin. Yan. Ay, may bisita kita ngunyan. May bisita kita ngunyan na sige ang kauulok, partner, habang kita duwa, sige ang daldalan digdi. Ikabi, di ka magparaulok at siyang ma in love ka sa kuya, Iso. Assuming ka, partner. Ay, ako, papanindog ang Masyado kang bilib sa iyong sarili. Ara mo, partner. Ang mga girl. Ang mga girls. May S. Ang mga girls. Yan. Bako man sa gabos, yan, madadara mo sa pag-ilusyon na pigagamitan mo kay pagdara kay mga chocolates. Materyales. Mga burak. Ara mo ang mga girl. Minsan, sa buladas. mapapa-inlove mo pag napapaulok mo siya. Diba? Yan. Saro yan sa mga karakteristik. Pag nailing, ako partner, sense of humor. Kaya nga iyon na nga pigkakuan ko. Kaya,
may mga na-inlove sa kuya na dahil lang sa medyo napaulo. Kaya pig-warningan ko ang mga babaeng nagpaparaulo-ulo. Si Shaira, sige ang irit, oh. Ayan, aki ka pa, be, ha? Pondo. Pondo, nene! May gatas ka pa sa labi. O, partner, nailing mo yung itsura mo kayo. Alim mo yan? That was during Bumble days. Yan, alim. Ay, bako yan. Ay, alim. o, yan, o. Yan. Yan, si, ano yan, si... Ilingon mo dyan suplus na uba sa mabatag. Ba't makuha mo pa? yan, si Kohol. Ayan. Resort! Ay, napabayaan sa kusina, partner. Kay, yan na picture kong yan. Kay bako Gusto ko dyan. na iling nindaan, ano. Yan, itong picture Ayan. kong ito nakablo. Ang kadate ko kay ito supang tulo kong bata kang panahon. Aram yan ni misis mo. Kay ito, pag ngunya, dahil na nga ni. Yan. May mga stalker kita, partner, dyan sa likod. Ano? Ano pa dyan ang mahiling mong ibang mga picture ko dyan? Ayan. Yan. Sus, talaga. Fiesta. Yan ang dahilan. Kung Yan, nata kung medyo heavyweight champion na ako ngunyan. Dati, partner, ang kalendaryo mo ka, tagdad ka mga piyestahan. Anong kalendaryo? May whiteboard ako. Nakabugtak dyan. January 1, pista sa Arugane. 227 barangays kan second district. Yan dyan nakalista. Oh. Ano ang pizza? May purok pa yan na may pista. Piraan pipistahan sa barangay na ini. Ako hanggang 70 barangay lang sa Ciudad Yan. ng Legazpi. Iba mo niya. Ayan, Iba mo Dragon niya. Dance. Halimang lawas ka ito. Maniwang pa. May kapando ka, partner, kung sisay. Isikol na naman. Yan ang trabaho ko talaga ka ito. Magkod-kod ay di Naglulukan. biro. Ayan. Yan ang trabaho ko talaga ka ito. Tapos nakita mo na yung partner, Sige, tingin mga mo ta. puro na sa nakapandukan mong nailing ko. Ayan. Di kita, sa sigang ulok na sa tuyang Sige bisita. para pugulan yung lugod mag-ulok ko. Kaya nga eh. Ba't nga ma-inlove ako? Baka nga, sabihin nga ni Mr. Siram na in love na nga ako. Sige. Maray na pagkahapon, princess! Princess po. Ay, Princess. Mga ka-action, kay bantang mo niyan si Princess May Bulilan. Siya ang sa tuyang tablet Taga-saing winner ka, na Miss kaaging Princess. episode. San Antonio, Tabaco. Saan? Pirang taong ka na, princess? Tabako. 21. May boyfriend na. Guwapo. Anong pangaran? Delmar. Delmar. Anong apelyido? Botabara. Butabara, taga-sain. Malilipot po. Ayun. No. Dilmar Butabara. Aram niya na boyfriend mo siya. Nagwa bang ka-partner? Maray bagay ito ta. Takong day aram mo yan mo na ipaaram sa publiko. Pirang aram na ni mama mo sa papa mo may boyfriend ka na? Apo. Okay. Saan ka nagkaklase? Sa San Jose po. Pirang taon na ka mo? 1 year. 1 year in the making. May mga naganap na. In the making, ani, sabi ko. Napag-date? Ang ulok niya, partner, gari may nilalaman. Dahil man para ako nag-apot, may mga naganap na. Na pag-date or Or pagbabayli. pag balyuhan. Nabiglaan si sapot ko. May naganap ng pagbalyuhan. Kansa indang mga silver and gold. Pigilin ko pati si Saira. Maray pa ngayon siya, may naganap na. Sabi ni Shaira, sana all. Dapat all. Tama ito, sabi ni Senator Rizal Ontiveros. Anong pig ko among kurso tabi Quinces May? Edok po. Edok. Filipino major. Ano yun na eduk? Education. Una. Education major in Filipino. Muna ko i-doktor. Idok. Idok. Partner. Nata gusto mo maging sarong paratukdo, Quinces. Idok, electronic doctor. Emergency doctor. Yan. Nata gusto mo maging paratukdo. Mas marinan kaysa ikan pagtukduan, partner. Hindi. Dapat Nata ano gusto mo ka, maging aram mo teacher. kung Nata gusto gusto mo mo maging maging teacher. maestra. Napiritan ka lang. Bako man po, sabi po kaya ninda, ang teacher, ang pag-ada po kang eduk, pwede siyang sa iba baga pong mga Pag nagkatapos ka ng edok, pwede ka pang maglaog sa iba. Pero ang gusto mo talaga maging BFP po. Bureau of Fire Protection Officer. Di dapat ba kung idok ang kinuha mo? Dapat kalayo. Fire. Grabe na ang pupugol ni Quincy sa iba. Jesus, Diyos ko. Hindi mo nang gadarayuon baga sa Dahil pagiging stepping stone niya sa nga nito. Pag nakatapos basta na siyang nakakuha siya ng idok, 4-year course. pwede ka nang mag-training. Okay. Nataday ka sa nagkuha ng mass Yan, communication. ang pagkakaibakan, Quinces May, ang idok, ang pagkakaputan chok. Yeah? Pag nag-bureau fire ka, bumbera ka, ang kaput-kaput mo narog ka, Host. Ikaw man bagada ang paratukdo na dahil ng kaklase. Or, itong mga ang tambay. bigay mo kan mga bumbero, araw mo niyan, pandemic, yaon dyan, sige ang libot sa boulevard. Mga tugang, maguruli na kamo mga ake, mga Bako man ang bombero, partner. bumbiro.
Bumbiro po kasi, hindi ko naglibot dyan. Iyo. Gusto mo arog ka kababayan, mag-uli ka mo. Tang GCQ kita. Oo, maguruli na ka mo. Bakit? Tapi karanap na ka mo ni Mama Nindo. Bawal pa dyan mag-inom sa mga bar, sa puro. Arog ka to, gusto mo. Arogan. Arog ka to, gusto mo, Princess. Pwede man po. Princess na, tagari mo, ugmahon ka ngunyang Princess. Is it because... Dahil mo pag-isipon na palitan ng boyfriend mo, ha? Ka? Talaga na, gusto mo man na ma-inlove sa imo si Princess. Dahil ako, kaya nga ni pigo-warningan ko. Ako baga, primero pa sa pigo-warningan ko, nagabol. Ayun na yan. Maski sa na babae, pero may pigawarningan mo. Oo, dahil kanya ko. Pigsisirip ka. Pigsisirip ka kang notorious na gwapo sa lawas. Si Edwin Aguilar. Edwin. Pero ang sarong SG idok, ang Edwin. sarong nagkukuha ng idok, pwede man ma-inlove sa guard. Security guard, pwede man. Depende po. Yan! Yan! May pag-asa ka, Brad. May pag-asa ka. Magpapalakpak ba si Edwin? Hindi na kita Princess, ito, mga ano man sana ito? Pagpaugma, ano? Congratulations, Tabi. Pagpawara din piro. Princess, Makapiro tanaro ka din ano oras. ang namatayan mo kan tigdeklara kang winner? Nin tablet. Magma po, Turun. nag-relax-relax. Halimbawa, ano? Paano suginin mo? Halimbawa, nadaong mo. Sige, sige. An sa tuyang! Sige na, ako parang ka para. Sige, tindog ka, be. Sige. Tindog ka, yan. Mga dugang, ang langganan ng tablet ko niyan. Ano nga sa pangalan ng boyfriend mo? Ano sa pangalan? Ang langganan ko niyan, kang tablet, subata ni Dilmar na mutabara. Mga tugang, si Quincy May Bulilan. Ano suginin mo? Okay, sige. Congratulations. That time Okay. ba, nagdadalan ka? Kang in-announce may kang gana, nagdadalan ka? Or nag-preview ka na sana? Always po ako nakatutok Ay, ang tulog. Very good. Very good talaga. Dahil dyan, partner! Ibigay na natin. Itaw na dito na pagparapalo yun. Yan. Always Brand new pa lang tablet. siya nagdadalan. Uro Aldaw. O, sige. Congratulations, Tabi. Princess. Ini. Abo na mabuksan. Ayan, Princess, congratulations. Thank you po. Yan. Ayan, buksan ta. Buksan mo Ayan. para mailing mo. Correct. Yan. Ayan. Brand new. Para matouch mo ning maayos. Brand new si Cherry. Ayan. Congratulations. Ano ang sa imong mensahe kay Congressman Saldi ka na Bicol Party List? Salamat po. Dakulaong po ining tabang para sa kuya asin sa mga tugang ko po sa pagklase ninda. Sana po dakol pa po kamang matabangan na estudyante arog ko. Ayan. Pero ka mo magturugang. Anom. Anom. May gusi papa mo. Talagang Anong pangalan ni magagamit papa ninyo mo? yan. Arnulfo. Ha? Arnulfo. Arnulfo. Idol! Arnulfo. Gusto mo man maging dakol ang aki, partner? Dayman. Ano idol mo ang may dakol na aki? Dayman, bilib ako. Gusto sabihin, may ghost. Ayan. Ibig sabihin, partner, maski dakulan na aki, basta nabubuhay niya ng maayos ang mga aki. Anong trabaho ni Pai Arnold? Po. Driver po. Driver kan? Ambulansya. Ambulance. Sabi niya, gusto niya ko na. maging bumbiro. Kaya, Wang. imagine mo, ambulance driver. Ano ang kaaditan mo bilang ang trabaho ni papa mo, ambulance driver? Aram mo baga na perming masigkato niyan mag-drive? O, Ang ano? dalang ang 120 partner. tiga-aditan niya partner kung mapundi so ilaw ka ng ambulansya. Wang-wang. Anong mensahe mo kay papa mo? Siyempre, magabat ang trabaho kan sarong ambulance driver. Pa, ingat ka lagi. Yan. Si mama mo, anong Aram trabaho? mo ito, partner? Aram mo Walang ito, trabaho. partner? Aram mo ito? Ano? Ingat ka lagi. Ano, minensyon niya, partner. Kay John Lloyd. Oo, kay John Lloyd. Pag makulog bagang payo mo, Kan partner. karibal ko pa si John Lloyd kay Bea. Ay, kulog ah. Kaya day kasi nagot na ni Bea. Sige, Oh, sige. May pangapulan shout siya. out. Pwede Sige, kung iranin pwede mo lang ang tabi mikropono. mag-shout out. Sige. Shout out po sa mga kaklase kong naghihiling po ko niya nakaantado. Kay Jinley Ansano, kay Stephanie Yula, kay Erin Bieso, kay Joan Baynado. Hello. Ano mga magagayon? Stephanie Yula. Garo pirmi ko yun nadailing na. Mga magagayon man yan ng mga klase mo an. Apo. Ay, saro ka duman sa mga nang kaklasikan mga nanggarana. Kamuso sarong grupo. Organized one kamo eh. Sindikato daan, sindikato student. daan, mga magkaraklase. Dahil, aram mo, gabusin na desididong gumana. Buda partner, nagsunod sinda sa Oh, mechanics. tama. Ibig sabihin, naging epektibo ang mechanics na makatabang sa mga estudyante. Ano? Once again, congratulations, Quincy Smith Bulilan. Ayan mga partner,
Mga partner, mga ka-aksyon, igwa kita ning gana, igwa na naman kita ning maswerteng manggagana ngunyan, nin brand new tablet. Dahil iba kundi si John Lloyd Pusyo! Ayan, John Lloyd Pusyo. Ang naging mensahe ni John Lloyd. Pura lipot lang ang Si mensahe. John Lloyd Pusyo, partner, nakadalan mo niyan. Oh, yan oh. Si John Lloyd Pusyo, nagdadalan. Congratulations sa imo. Unayan sa imong naging mensahe, John Lloyd. Good afternoon po, I'm John Lloyd Pusyo. 11 STEM, Candaragan National High School. Sana po mapili nindo ako na matawan kay tablet na magagamit pang online class. Salamat po. More power sa Saindong Istasyon. Si John Lloyd, garo maatindir kang Rodeo Festival. Ayan, duman sa Masbate. Ayan. So, congratulations. Tama-tama, yaon si Quincy May Bulilan. Quincy May, ano ang mechanics para manggana ng tablet ang mga kaparehas mo estudyante? Para sa nagmamaut man pong manggana kang tablet, first po, just like the official page, Facebook page of Action Co Center. Tapos po, lagi po kayong tumutok sa live nila. And then, i-comment po nindo kung nata po kamo ang deserving manalo. Tapos your contact number. And mag-mention po kamo kay tolong friend nindo. Bako po, so, second account. Ayan. Yan. Okay. Dapat estudyante din, kapwa estudyante ang sa indong imi-mention. Kasi ang objeto kanini Congressman Saldi, matabangan ang mga nadidipisilan ng mga estudyante sa indang pag-online class as in pag-klase. Iyo? Tama. Okay, kaya dapat estudyante. Sa Samuyang pagbabalik, may manggagana nin 5,000 pesos o 5,000 ang tabay sa nakamo. Babalik pa ang tabang ora mismo. Ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon mapuon naman siyang alas 3. Kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Dakula ng samuyang kaumahan na mahiling na kamo maugma, kamo salamat na naging kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos mamatawag ako sa tubig na ma-realizar, matawan itulan para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang piga vision. Ang presenting sitwasyon mikmunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisip na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ado na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na kayang abuton sa Water District dito ang katawan ng serbisyong
tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto mo pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema digdi po sa sentro. Dakulaon ang pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat kis Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, Pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko Online TV page. sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara ni Kaugman sa Indo. Nahihidaw ko. Digdilan yan sa Action Ko Online TV page. Wala ang water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi, matanga kuminsan nagkakaraturog dyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kuminsan nga ka to, may way pa kami, nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali mo sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan, alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, ta mapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ning tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Ang susayin ko sabi, dakula na ang sambuyan ko, mahiling na. Kamo maugma, kamo salamat lagi, kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa munting, sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawan ko sa tubig na Maria Rizal, na matawan ng Bikulan para po maikot Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, Pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko Online TV page. sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara ni Kaugman sa Indo. Nahihidaw ko. Digdilan yan sa Action Ko Online TV page. Nagbabalik ang tawag! Ora mismo! Ayan, sabi ni Shaira kanina, standby. Panatang makabayan. Sabi niya daw. Biglang may saro pa pala na commercial. Ngunyan, nagbabalik kita. Di may cash winner kita. Siyempre, partner. 5,000 ngunyan. Sabi kan sa tuyang mga pardalan, I'm so excited. Kaya sabi ni Lambert Burha, dapat unsil po nindo, abangan nindo Kimaray. Ayan!
Ayan, 5,000 pesos ang tumataginting. Basa mo na kita, na partner. ipapanaong niya na pagkaldaw. So mga kuyan dyan, nagpa-shoutout sa imo, basa mo na. Sandara May ni Dua Lomerio Marina pagkahapon. Sana mapili ako, sabi niya. Sige. Leia Busito Talier Marina pagkahapon. Joy Marie Leia Sandara. Okay, gabusin ni partner naglalaom na Sinda Mangana. Rosel Calizen Boral. Eric Barrado. Gabos. Princess Julius Pabia. Sige. Ayan ang mga sige pangharalat partner. Si Gemma Bori Villarin. Ayun. Okay. O, bueno. Kaputanan nindoan sa indong mga cellphone. Tabaka saro kamo. Pangaran Sa nindo. Manggana. An Manggana. Saro man sana talaga bago kami magbunot, ang pagirumdom giraray ang pangapudan ta sa publiko, baad may mga problema kamo dyan. Legal, Apil. medical, Sabi ni Lear, apil. mga problema sa pamilya, problema sa agom, komunidad, problema sa mga ayensa di gobyerno, mga inapi kamo. Yan. Sige partner. Sa idudulok, partner. Sa mga mautabi na magianan sa indong buhay, magianan sa indong pagmati sa buhay, magianan kamo sa indong mga problema, yaon tabi ang programang Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico ining opisinang Action Co Center, tanganing gabayan, damayan kamo sa indong mga kamatayan, sa indong mga problema, sa indong kagabatan sa buhay. Bukas po ang samuyang istasyon, ang samuyang opisina para tabi sa indo. Pwede kamo magpaabot kan sa indong mensahe sa samuyang official Facebook page na Action Co Center. Or pwede man magdigdi. Yes, bukas nga niyan sa tuyang opisina partner Para sa sa inda. Alright! Right. Ngunyan partner! Baro! Oras na, tanganing kitang magbola! May wagang garapon. Igwa na kitang masiram dancers. Ayan! Alright! Ladies and gentlemen, si Mabel alias Miss Miss Sharp! Ikot doon. Oh, siyempre. Ikaduwain ni tabi sa mga... Ay, katulong na partner. Yan. Ikot. Ayan, ikot dyan. Ikot. Ayan. Medyo tuog-tuog, partner. Igiling mo. Linigan mo nga niya. Ayan. Sige, yan. Lambutan mo, Mabel. Yan. Okay. Habang nag-iikot sa partner, sige sa mulok. Ayan. Yan ang pantulo sa mga dancers ng napili, partner. Enot, si Shaira. Ikaduwa, so Maharot dancer. So, kwan mo. Ayan. Syrup Ngunyan, skape mo. si Ram dancer, si Mabel. Igwa na Sige. kitang tulo, partner. Bonot. Nagdadagdagan sa tuya. Uy, panuon. Yudi panuars. Ano ta, partner, digding? Yudi ulaars. Ula Aryums. Ang problema kaya ang pagpunpunars. Ayan, mga ka-action. Si Mabel, ang bagong member kan si Ram Dancer. Ayan. Ang sa tuyang maswerteng winner. O, ilapali ko pala ni partner. Digdi. Partner, ilingon ko ang kwan. Ilatison ko. Yan, Kung tama ang okay. nabunota. Yan. Okay, ang sa tuyang maswerteng winner, may numero 0950 0950 043 043 3781. 3781. Otro ko Siya partner. si- Alat partner, 0950-043-3781. Siya si Ki Christian. Ki Christian. Ki Christian. Christian Ki. Okay. Taga-Tabaco City. Ki Christian. Ayan, Ki Christian, kung ika nagdadalan, kaptana, takmaan ang sa imong cellphone, simbagon mo ang samuyang pangapudan. Sige daw. Ayan. Gayon, so ikot-ikot ni Mabel, ano? Ano nangyari, partner? O yan ah. Oh, nagre-ring na partner. Ayan. Marhay na pagkahapon. Marhay na hapon man po. Ikatabi si Ki Christian. Opo. Anong pigigibo mo ngunyan? Nagkakaon po. Anong pigkakaon mo? Rutyo po. Ano? Tuyo. Ano? Ulam ni tuyo. Ulam nyo, tuyo. Oo. Day ka lamang nangagdamag kaon. Oh. Magkaon po kita. Sige. Padaran mo kami ha, kan Sa'yo tuyo. mo pigsasawsaw ang tuyo. Ay, sa suka po. Sa suka na may bawang. Di ba ko na yan tuyo? Ang tuyo, partner, pag sinawsaw mo ang apod kan basa. Basa. Masa. Ang pagkaon tabi kay Christian kan tuyo, dahil mo dapat ipagsawsaw. Kaya nga ni tuyo. Tapag sinawsaw mo na yan. Pag tinawtaw. Pag sinawsaw mo na yan sa suka, napod kan basa. Basang-basa
suka. Pirang taon ka na kay Christian? 27 po. Sain ka na, ano, may agom na o so daraga? May agom na po. Pira? Alat mo na, lalaki, ini babae? Babae po. Babae. Pira na mo? Siyempre, saro po. Pero ang aki, Saro po. Saro man ang aki. matipidon ka. Nata, matipidon ka. Ay, di presale po ako yan. Sa bagay. Okay, ano ang trabaho ni Mister at saka ikaw anong trabaho? Janitor po. Ako po, wala man. Janitor! Yan ang magayon na simbag. Janitor po! Sa'yo nagja-janitor? Ay, kaso po, ang ago ko, di sa Quezon City nagtatrabaho po. Ay, ha, Sa Quezon City? Ika, hain ka ngunyan. Yan, man po ako digde. Saan? Tabako. Tababong. Sa? Bungabong tabako. Bungabong, Bungabong, tabako. tabako. Pero si Ago muna sa Quezon City. Opo. Oo. Natapig tugutan mo si Ago muna, marayo usay mo. Baka iba na ang Baka iba na ang piglilinigan kayo to. Oo. Baka ibang piglilinigan ni Ago mo, day daw. Day, manan. Ah. Man ako duman. Ha? Ikaw mang partner na nga ano ka. Tagom ko. Ano? Tiwala man ako duman. Yan ang Very importante, good. may tiwala, de. Oo, importante ang tiwala. Sa English, ano po ka yan? Trust and confidence. Anong flavor? Trust, ha? Flavor, partner. Tiwala. Anong English kang tiwala? Trust. O, ano ang flavor kang trust? Si Shaira, dahil napupugulan ni Shaira. Ika, Shaira, ha? Aki ka pa, kadakol mo nang nalalaman. Dahil ka magparatubod kay partner, tama sa sala ang landas mo. Ayo? Kaya nga ipigaapot ko ikapartner, tangaling ikan makapagtaram kang detalye. Dahil ko nga ni masimbag. Takami, dahil man kayan. Ing trust. Oo, dahil may trust. O di ayos na. Pero hanggang duman lang sa English. Wala ng flavor. Walang flavor. Okay. Flavor of love. O yan na. Flavor of love. Ano yan? Ano yan? Mga piggamit yan sa salad, strawberry. Pangpunas yan, partner, pag nadadapos O yan, ka. si Ki, Ay, Christian. Ki, yaong ka palang, Ki. Ki. O naku, binayaan mo na kami. Tama, Ki. babay naman ini, oh. Congratulations, Ki. Nanggana ka ng 1,000 pesos. Hoy, binawasan mo. 5,000 pala. Birnis pala mo yan. Talaga, partner, ha? Alam mo na, Ki. Ki. 5,000 pala mo yan. Ki. Ki. Hello? Ano si Ki? Naputol. Ki. Yaon pa po ako, Ayaon pa. Ang ginanaan mo, Ki, tabi, 5,000. 5,000 pala Pero, mo yan. uso mo niyan ang discount. Kaya ang discount mo, 4,000. Kaya 1,000 na sa nanggaganahan mo. 5,000. Okay. Sain mo. Nagdadalan ka ngunyan? Sain mo gagamiton ang 5,000. ako sa live niyo po. Nagdadalan ka? Opo. Ano ang color kanbado ko? Ati ko rin na, griparo. Basta Ala, hindi mo man sinriparo, ala. Sigurado ka, hindi mo sinriparo. Oh, ano ang size? Ano ang size ni partner? Ay, duro dakula. Uy. Duman, nagatungod akong nagdadalan ka Tama, talaga. tama. Okay, tama. Ano ang color kan buhok ni partner? Medyo may pagkaburo brown. Yan, o. May pagkaburo brown, tapos? Na may itom-itom. Ano? Medyo chubby pa naman si Tarsil mo. Ano mo na sa video? O Dax pala. Dahil dyan, tabi, Ki, nanggana ka nin 1,000 man yung 5,000. Ano ang gigimuhon mo sa 5,000 pesos? Ay, pang needs po ng kang aking ko. Pang bakal po kang mga gamit kang aking ko. Lalo magkaklase mo niyan. Kapatukan. Ayan. Okay. Ayan. Congratulations. Ano, tabi, Congratulations. ang mensahe mo, tabi, kay Congressman Saldi, kanako Bicol Party List, tabi, G. Dako lang salamat ako sa ang napili ni Kong Saldi. At Kong Pido, salamat man po sa indong gabo sa programa nindo. Iyon po, salamat. Maski lang gana ka na, tabi, G, ma-comment ka man giraray. Ay, siyempre. Parating nag-antabay po ako dyan. Si mama, malaom ka ulit na manggagana ka sa liwat, ade. Ano ang talent mo, Ki? Ano ang talent mo? Nakto. Ano? Sayaw ko ta. Sayaw. Sayaw. Kanta na lang. Pwede ka magkanta para sa mo. Alipot lang.
Ano kanta daw? Bala ka, mas kano. Basang-basa sa ulan. Sige. Ano yan? Oh. Paano ano ka ito? Bala ka na. Kung anong gusto mong kanta. Sa aking paningin, happy, naglalaho sa paligid. Tama na, nagurana. Nagdalugdog na, partner. Congratulations, Ki Christian! Wayakin! Salamat, Ki Christian! Ay, Nanay Ki! Alaton mo may maapod sa imong staff kan Action ko Center kung paano mo maklaim sa imong ginanahan na 5,000 pesos. Maswerte ka! Naka 5,000 pesos ka regalo! Ayan. Hali sa puso ni Congressman Saldico! Kana Bicol Party List! Congratulations! Bye-bye! Bye-bye po, salamat nga po. Ayan. Sige. Akala ko ikaw ay yakin. Totoo sa aking paningin. Ngunit nang inamoy kita. Dahil ko aram kung anong parong mo. Ay, wag mo. Sige, ade. Partner. Ayan. Nakaukod ako sa imo niya na pagkaldaw. Nin? Pag ang tuyo palang kinakan mo, tuyo yan. Tuyo yan. Pero pag sinausaw mo, Basa. basa. Ano, Ayan. Saro na naman. An sa kong naadalan sa sakuyang partner. Kaya rumdumon mo yung partner. Dakul ka pang manunudan sa kuya. Ay, dakulo na talaga partner. Ako Dangugon mo sa nang Iyo, marami. dakulo na. Mga ka-action. Oh! Igwa na kitang napaugma. Igwa na naman kitang nadagdaganin pag-asa sa buhay. May natabangan. May napaugma. May estudyante na natawan ng tabang para sa edukasyon. May nanggana ng cash para sa pamilya. may Sa akin, miyembro ng pamilya na natauan tanin additional na pag-asa Tama. para sa iyang ina na may kahilangan. Yan ang may, pinaka-objeto, partner. may estudyanteng nag-shoutout kan sa iyang boyfriend. As in Ayan. mga kaklase. May kaibahan kita digdi sa loob ng studio na napaugma as in napanganga. Nagpaparada ko Dahil sa lang imo. mga dancer ta. Ayan. And syempre, sabi ko partner, dahil do paglingawan. Mga ka-aksyon, nakikiulay po ako sa Indo sa kuyang Ang importante, dahil nagbabago si Congressman Saldico. Ayan. Ang objeto, nawara. Garing. Biglang nawara. Dahil nagbabago si Nagbago. Congressman Saldico. Kung kayto, sundo mo Saan niyan, paman? yaon sa puso ang pagtabang. Correct. Big sabi Sa niya. mga kapwa Bicolano. Dahil nga nagbabago, biglang nagbago sa screen. Matibay kami na timing talaga, Ang partner. sa tuyang congressman na pilantropo, asin may bulawan na puso. Ayan, ang father of water supply system in Bicol Region. Asin mga tugang, dyan na po nagtatapos ang sa tuyang programa ngunya na Friday Biyernes. Magiriban, liwat kita mga ka-aksyon sa Lunes. Aldaw yanin. Monday. Diba? Huwag ba si Shaira sa tuya? Mga ka-aksyon, inabot na kita kan oras ng aning kitang paramiyantas na magpaaram. Maraming salamat kami po sa inyong nakairiba. Dengi ba? Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolandia. Joshua Martinez Jr. po, ang sa indong Mr. Siram. God bless. Mabuhay Bicolandia. Maray na pagkahapon, asin, salamat.